Itu, itu. Nah, maksudnyo, Uruik juo lah awak, yo. Nah, itu awaknyo. Yo, dulu itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rekan-rekan Mandeska Channel yang kami muliakan. Pada ini kami akan berbincang-bincang itu tentang penyakit. Ada yang perlu ke bidan, ada yang perlu ke tukang urut. Jadi dua posisi itu bisa kita lakukan. Ustaz, eh? Iya, insya Allah. Kadang-kadang sakik bauah, Ustaz. Ah, babao tukang uruik. Ka tukang uruik. Dak ado nan sakik itu, itu kecek. Iya, iya. Kalau dia, Pak Ustaz, solusi. Iya. Kalau solusinyo di awak kini ko, iyo kalau tibo sakik ko, solusinyo tu yo bauruik tibo nyo. Uruik. Ah, iyo tu diuruik, diuruik sakali. Ko teh bedo dalok tibo nyo, yo. Ah, yo bapariso dulu ah. Ah, yo mah uruik kanai. Iya. Ah, tu tarintik uruik tu.